nalona obenze ethi ngenzela ubani bumenzelelani bani wakwangenzelani mina ngoba ziningi izinto esizenze sithi senzela abantu siziphakamisa amagama abantu ungakazi umenzele lutho uNkulunkulu uke ubuza usecantshela kwamenzelani uNkulunkulu ngibuze kakhulu thana usukwamenzelani nje uNkulunkulu thana ngoba antu usumenzele kangaka uswenzela uanto omdala nowazi wenzela noanto phakathi uNkulunkulu akamenzeli lutho Japho uNkulunkulu akamenza lutho khona uthe kuyaswela ke lapha kusho mina ngimele uNkulunkulu phela la akumele lento othanda ukuthi ngisho uNkulunkulu usumamenzelana yazi mina abantu akazimenzela lutho maya uNkulunkulu ngathi uyolahla ngisho yonikela uza isefe ethi ujabula zinsi bekho ofana yoje fasha ukube khona ingoma ethi uphinde futhi uthi falala phinde futhi uthi falala ufaka amasenta akanandaba kodwa lana uyabona ukuthi kuyakhalwa kudingakala ukuthi kube nomnike uyafala uyalahla into engathinta inhliziyo yakhe uNkulunkulu wasacrifice ngempilo yakhe wena mawenzela uNkulunkulu wenza ngathi uyalahla kuthinte kulutho nje